Республикӑри кардиологи диспансерӗнчи Татьяна Мазуровӑна Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ хисеплӗ ят панӑ. Йышӑнӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята тивӗҫес пулсан сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче 20 ҫултан кая мар тӑрӑшмалла. Татьяна Мизурова вара медицинӑра 25 ҫул ытла ӗҫлет. Юлашки тӑхӑр ҫул республикӑри кардиологи диспансерӗн пуҫлӑхӗн тилхепине тытса пырать. Кӑҫал кардиодиспансер 30 ҫул тултарать. Ҫак вӑхӑтра сыватмӑш пысӑк утӑмсем тума ӗлкӗрнӗ. Юлашки ҫулсенче кунта Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейри тӗрлӗ регионта тӗпленнӗ ҫынсем те сипленеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тӗп чӗре больницинче пӗтӗм ытти тӗп хуласенче тӑвакан операцисене Мускавра, Пензӑра тӑвакан операцисене эпир Шупашкартах туса ҫынсене сиплеме пултаратпӑр. Кардиологи диспансерӗнче ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ тӗрӗс диагноз лартса ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу парасси. Ҫӑмӑл мар пулин те хӑйсен тивӗҫӗсене вӗсем кирлӗ пек туллин пурнӑҫлаҫҫӗ. Сывлӑха ҫамрӑкранах упрамалла тесе калас килет манӑн. Ҫулла апат ҫини, эрех ӗҫни, пирус туртни организма питӗ пысӑк сиен кӳрет. Енчен те чӗре чирӗ енчен хавшанине сисетӗр пулсан сразу Тӗрӗслеме, чӗре тӗрӗслеме каймалла. Чӗре чирӗсене пула нумай ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫавӑнпа та пысӑк опытлӑ тата тӑрӑшуллӑ тухтӑрсем ҫӗнӗ меслетпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ҫакӑ чирлекенсен пурнӑҫне тӑсма май парать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.